Ыран ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче электроаппаратчиксен бульварне юсама пуҫлаҫҫӗ. Ҫакна машинпа ҫӳрекенсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Магистрале мӗнле улшӑнусем кӗтни ҫинчен тата Сӑкӑт кӗперӗнчи юсавсем пирки пирӗн сюжетра. Ҫак ултӑ метр ҫурӑ сарлакӑш шӑтӑк-путӑк ҫулпа хальлӗхе машинсем асӑрханса кӑна ҫӳреҫҫӗ. Кӗҫех кунта юсав пулать тесен водительсем савӑннипе нивушлӗ теҫҫӗ. Тахҫанах йӗркерен тухнӑ ансӑр асфальта Дорэкс пӗрлешӳ юсама пуҫлать. Икӗ полосаран кунта пирӗн пулмалла тӑватӑ полоса. Сарлакӑшӗ шывӑн 14 метр таран ҫитмелле. Шыв тӑрписене улӑштарма лекет, мӗншӗн тесен вӗсем кивелсе кайнӑ пирки хула администрацийӗ ҫаксене улӑштарма пире ӗнтӗ проекчӗне хушнӑ. 25-мӗш июньтен те постановлени пулать, эпир ҫак ҫула ӗнтӗ вара хупатпӑр. Электроаппаратчиксен урамне йӗркене кӗртме хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци программипе килӗшӳллӗн 48 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Проект тӑрӑх ҫулпа пӗрлех шыв юххисемпе ҫутӑ хатӗрӗсене, светофорсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсене чӳк уйӑхӗччен пӗтерме палӑртнӑ. Шупашкарти Сӑкӑт кӗперӗ ҫинче те пысӑк юсав пырать. Унӑн пӗр енче халӗ строительсем кану кунне пӗлмесӗр талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Кӑнтӑрла 32, ҫӗрле 12 ҫын тӑрӑшать. Халӗ строительсем кӗперӗн тӗрев юписене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. Кунта, паллах, йывӑрлӑхсем те пур. Ӗҫленӗ май ыйтусем курӑнса пыраҫ. Вӑл ыйтусене вӑхӑтра татса парас тесе проектный институтпа пӗрле решени принимать тума тӑрӑшатпӑр. Вӑхӑтра та йӗркеллӗ туса пӗтересшӗн пурте. Эпир тоже ҫавӑн пекех. Бетон каҫӑва юсама 181 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсем мӗнле пулса пынине хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хӑй асӑрхаса тӑрать. Водительсене вӑхӑтлӑх чӑрмава ӑнланма ыйтать. Сӑкӑт кӗперне ҫурла уйӑхӗнче Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ уяв тӗлне уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Оксана Замятина, Никита Углев.